Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 3 tarík, 3 mac, 2019. Añí Nur Hawalong, ónorare Rohingya Mukor TV ttí ekkán beci zoruri cizaní, ziyán niki Bormát mazé nái de ítare nodóre, asé de ítare dóre. Yián Bormár hókumotor mazé ze gólibo góluk, hókumot zodi hókumotor lis, hókumotor manúic buli hoi nam faiyó de óile plan híba ítarattú asé, ítara goré. Tóile aziya Arkanottí musolmanore sáçaiyóre duñrai diyé, Moge musolmane zeddúr zulum gorá foré. Hódbondi sára zulum goríyore duñrai, ehón fóñti Bormaye uggúa maille Moge sóuwa mare. Bormar militariye zodi uggúa mare, Moge añctúa mare. Éilla mari mari Rohingyare duñrai diyé, Arkanor zobinottí Rohingyattí háli ói zagói foijjé. Lekin Rohingya abbar aibó de ottót tó taráttu háli gorí diya foribó zaga. Hámaka hono kiyóre kiyé nodi faribó de héndilla hono duniyar sistem in beci giyói, wokto íba giyói, ar íba dóri boói táikke de hítara nakam. Tóile aziya só onora Fattirikilla hoódde zaga yíanot mazé korib 90 zonor uore, korib 90 zonor uore, zibá niki uggúa ókkole ham gosái diyé en hoódde, en hoiyé de, yáre ken Moge Arkan noiya goríyore bekubai goijjé. Korib 90 zonor uore farat mazé bicí basá táke de íba óiye de sorkaror nozorot mazé uggúa. Yáttu aró basá manúic táke de íba óiye de, íba óiye de sorkari bafúa. Sorkaror nozorot mazé bicí basá barik manúic sorkaror nozorot táke de íba óiye de uggúa. Yá ítalla mar gua, attuare mui eilla tin sair zon Raingong, Saingong, Mengong, Ruasu udda. Ruasu baade na manúic aiccé de, faijja ókkol aiccé de. Ruasu baade faijja ókkol aiccé de. Zok. Tóile basá manúic híbaye Moge Arkan noiya goríyore bekubai, bekubai gorí goitté goitté hár cisore de asé nizor eçe zettót no táke, foriyar eçe, fozi, foriyar sistemottú kessú cíki luwa foré, foriyar tai torikattú kessú cíki luwa foré. Tóile yián noiya goríyore tará bekubai goijjé de yiánor mazé 90 zon ekkuare hamottú neli zaiyum boi en hoiyóre, gaim bañdiyóre, komiti bañdi, gaim bañdiyóre át tuille diya. Eçe ezzonore ezzone no sine de 90 zon, 90 farar, Fattirikillar, 90 zon, 90 farar. Toi 90 zon, 90 farar óile ezzonore ezzone no sine de bout manúic táibo. Iín yiánor, uánor, yiánor, yiánor hé manúic no. Kiyólla bana taráttu sairgúa manúic dóijje de, étella 90 zone ham eri di félaibolla kucíc goródde. Hítara sairgúa manúic dóijje de bana tarár koum saik goríbolla. Hókumote saik goríbolla sairgúa manúic dóijje, 90 zone ham eri diyé, iín buzíyore, demakot mazé háçai rakónor dorkar. Añárar nuksan hontí, añárar Rohingya koumottí nuksan honnántu ói aiccé de. Honnántu, honnántu nuksan ói aiyér de iín añáráttu de asé demakot mazé bicí zorurot asé, demakot mazé báfi rakónor. Añáráttu de asé, aijjó curuwat, Mogottú yó curuwat, añáráttu curuwat de curuwat hono hor, añáráre Allar mazé Mogor bout age goijjé, behtor, Mogottú baró bout uore nizaiyé behtor. Toi, alhamdulillah. Toi, aijjó curuwat, aijjó curu, étale bicí kessú asé buzíbar edde buzáibar. Tará 90 zon, sair zonoré dóijje de, étalla mitinot dhaikké buli hoi, sair zonoré, mitin asé tolloi aiyén hoiyóre góli aiyóre, sair zonoré dóriyóre, de asé, ene moddima no bañdé, bañdíbo. Hótoro ek loiyóre moddima bañdé de híba óiye de ki Arkanor Mog armir loiyóre taalukat asé buli hoiyóre moddima bañdé de, moddima íba lombor óiye de 17-1. Toi 17-1-ot mazé, 17-1-or moddimar lombor diyóre taré saik gorí saibó. Íte zodi eçe baijjé de óile bazai rakíbo, aziya uggúa boumiye héçiyar fattoror killar zimmadar zibá asé, híbayé hoiló de. Remu íbayé hoiló de, hóde zibá 17-1-ot baijjé, híba tái zaibói, 17-1-ot no bazé de íba súri zaibói goi. Añára esbator sáñte manúic ínoré dóijji dé hoilé hoibár kessú nái. Tar mani ítara sair zonolla buliyóre 90 zon dóra dilo diya. Bazi, akól estemal goillé komse kom, noni ki nam hoó, kessú báfi sinti óre estemal gorá foré, iín honó aitta hotá noó yá. Sair zonolla buliyóre 90 zon dóra dilo dé. Sair zon híine, íin dóille dórouk, baki gínottú bútore bútore taráttu ham gorón accíl. Filhál ham gorón accíl, lekin hítararé súraibálla ham gorón accíl, íin beci ozata zaga wa, filim wagaira, game wagaira bañdíyore, eilla training or sáte, dahái uhái, murar murunge ki feeling saibo, ítarar murungor feeling neille de aijjó asé né, murungor homo, hobo, hobo, homo gorí gorí duwá uggúa gan tan nelaiye, duwá uggúa social murung ziín asé híin eriya. Toi híine buli ki tará changing aní faribó né, héçe murungo táibo. Moge changing aníbolla, e dur buddí goríyore ham goríbolla surot taráttu táibo né. Honó dhoilla mani ki ugathá óiye, gorí zargói endilla. Hone ki fam diye, hawa diye, hawa diye, inor iyanor uore zaiyore, sair zonolla buliyore 90 zon dóra diye. Ei sair zon loi taalukat 90 zon loi asé dé, en hoódde. 90 zon dóra diye, Bormar hókumotottú yar 90 zon híin beggúnor uore suka. Óite fare, tará eçe tijari gín aiccé dé, yáttu bara asól gín asé farar mazé. Tará eçe ugathá atuar mo hísabe tará aiccé dé farattú mocara goríyore, zar zar farattú de asé, tete mocara goríyore aiccé dé. Yáttu baro mozbuti ziín mazé ham gorér híin fara fara táigiyoi. Hítara be, ítarare di feçáiye dé, lekin tarár demagot mazé ziyán aiccé, ekkíni gorí golot aiccé. Bormar hókumotor, hókumot hoó diba beci dhoóñr, ítarar ekkíni gorí golot aiccé yían mamela. Kiyén hoilé, ó sair zonoré tará bútor uggúa súrai felai faitto dé, éilla uggúa fucá gorí, ikká tikká gorí óre uggúa súrai felai faitto, faida óito. Yát bol, súraibar hotá felai óre, aró 90 zon de dóra diye, ei 90 zon beggúnoré sek goríbo Bormar hókumote. Kiyólla? Ei sair zonoré zodi thikai faijje de óile, kiyal gora foredde, ei sair zonoré zodi er manúic zodi banai faijje de óile, hótora ek loi zodi mokoddima kúli faijje de óile, ó 90 zon iín beggúno ei sair zonor gaingot mazé asé de yían Bormar hókumotottí maijja ói zaibogói, ekkuare fit goijja ói zaibogói, bekkúnoré dakiyóre dórite asan óibo. Yían, yían ítara zobordos bekufai goijjé, Moge ítaralla buliyóre ki ciz banaiye de yían, sair zonolla buliyóre 90 zon dóra diye de yían. Toi Bormar hókumote tarare giyaiyó dito no de. Ki dito no de? Ítara hoódde añára ham gosái diba laiyum, no? Tarare hamó gosái dito no de. Tarare kiyólla ham gosái dito no de? Yían báfile, hoódde ki tuáñra ei sair zon maincóre dóijji de, guccá goríyore ham gosái dódde. Añára endilla ham gosái de de, ítarattú ham gosí noloi. Tuáñra ham gosái de de torika íba, ubedi íba ar dóilla, kanun íba ar dóilla, íbare foró age. Híbare kiyal goró, ham keéngorí gosái de de. Ham hoóde iín zar farattú te, endilla 90 fara miliyóre, 90 fara miliyóre, tuáñra gaáin bañdíyore ham gosái diyum boi en hoódde íba, añára gosí noloiyum. Endilla gosí lodde no, endilla gosái dedde no. Tuáñra beggín púpong óiyore goródde en hoódde mani 90 án farar mazé, Mok thaimot er manúic asé en hoódde tuáñra 90 farar mazé, Mok thaimot er manúic dase góli táikke en hoiyóre hókumotoré sabut dilo de ítara. Ze 90 zon aiccé, fattir killar mazé 5000 fara óibo homor mazé. Héçe ki 90 fara re babbai? Mane, tóile héçe ki 90 fara, 90 farar manúic aiccé de re, zino, ino uttoror. Uttoror 90 farar manúic aiccé de. Héndilla fosímor asé. Coktoré hári, coktor matát loiyóre bazaiyóre 90 farar manúic aiccé, hoódde héndilla fosíme aró yáttu baró bicí fara asé. Mogor fara. Héndilla doóine asé. Héndilla fuga asé. Tó boóut en hoilé tará nize baze aró fara iín beggún e Ponzungor mazé asé en hoi tará nize dóra diyé de. Yián óilde Mogor bekufai. Ar hókumote juab diba laiye, tarare sorkare juab diba laiye de ki, añára endilla gosí noloiyum, zar zar gua tete aiyóre. Ki rizon loiyóre, noni ki nam hoó, ki muckil loiyóre, da asé ki nam hoó, ki mosibot loiyóre tui ham gosái dodde yiánor Mitthu giya ekkán lekíyore, habos ekkán lekí, pec gor hókumotoré, yar baade añára toré ham gosái dibi de yíanor antas buzíyum. Zar hamó tará tor mazé di raikké hóde, zar théng tar gordanat tulíyo di raikké, zar hálote taréyo di raikké, yar baade zaiyóre ehón, zar mosibote taréyo di raikké, rakíyore otometik tará 90 farar mazé zodi er manúic asé, er gutónir zoriya, ítara eçé foijjonto foóñiccé goi, mani ham gosái dibo de eçé foijjonto foóñiccé goi, en hoddé añára dhoóñr gáing en hoiyóre de asé hókumotoré zanai diyé de. 90 farar manúic Bormar hókumotottí 90 fara en hoddé. 90,000 farar manúic 1 góntat mari félaiyé, Aung San Suu Kyi foóila búthottí ail de ottót mazé. 88, 87or mazé send up goijjíl de íbar mazé 90,000 farar manúic 1 góntar bútore de asé hálot mazé faní táito no de, lou táikke de, hálot mazé faní no táke, lou táikke de, hálottí faní no accíl, mas no accíl, hálot mazé manúic accíl de, burtazal hoódde, híin loiyóre kuriyóre guru turu ziyata manúic none gatot gola diyé de, Borma hókumotottí honó forok no fore. Tuáñra 90 farar manúicor mazé, noóile 2 lak manúic táiba dóro. Ek farar mazé, 2,000, 2,000 manúic táile 2 lak manúic táiba. E 2 lak manúic ítarattú 1 gónta no fore. Kiyólla ítarattú mari adot asé. Tuáñra aró plan dhoóñr gorí goríle tuáñralla kessú háir asé de. Automatically tuáñra bekuf de yián ekkán dóra diyo hísafe basibálla kucíc gorór. Fóti añárálla kessú ere. Tará 90 farar manúic zodi sáñte sáñte dóra diyé de, noni giya diyé de óile, añárar gine bolke ezzone zaiyóre, ucare, hontare, ugathá ham félai dibálla bóli óre, itare félai dibi, hodún thiañ añáttu lobi de tui. Hotá mu mange kimot, añárar ginottú endilla. Hodún thiañ añáttu lobi, mawata ugathá, kawatar ugathare zaiyóre, de asé kawatare zaiyóre, mawatare raye. Zaiyóre thiañ hodún lobi, itare habasán félai de, añáre kénzan banai de, añáre de asé tóken zagan de, añí farar mazé ugathá. Añí dholiyum boi, farar manúic asé de, inore holla uzu óito no diyum, niyúri táikkum de. Añára de asé ki nam hoó, 1993ot lota, Mongdur Hárkaliyot, Busidongor, Rasidongor, endilla oinno oinno elakar ókkol Hárkaliyotore dekír. Héndilla nattefak ugathá ókkolor bútore age accíl de, yá yó asé bolke bicí bicí farar mazé. Toi ezzonore félai diye ar ezzone uiththé mon. Uitará ezzonore hókumote dóijje de hétalla buli hoóre ar ezzone ham gosái dibolla hoór. Tará bekufai goijjé eri. Lekin gosái dibolla hoór de, tará ettefak gorí goijjé de yián tarálla gaing ói giyé de, hóraf ói giyé de. Behtor añára gine añára gorí félai dibo né? No dibo honodin. Kiyá? Añára ítarattú baré ettefak hé niri, zindigir mazé dói no fare. Allaye rahmot gorouk, sóiyi ettefakot mazé mumikká ítarar héilla goloti no gorí, añáráre ham goríbolla toufik douk. Ar noóiya elzam kiyóre kiyé lagon nan, beci no dekíyore elzam lagon nan, beci guná. Assalamu alaikum wa rahmatullah.